Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz, bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktemde. Tay-qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Balalarıńızǵa 20 jıl bolǵan, 20 jıl bitirgenine. Qattıraq ayta bergen, qulaǵım menen esitip atqan joq, apa. 20 jıl bolǵan bitirgenine, 20 jıl bolıp atırıptı. Beri. Bizler sizdi kóp eske ketippiz ǵoy. Bálelerdey joq pa? Balalarıńızdıń bitirip atqanına 20 jıl bolǵan, apa. Aw, shu 20 jıl bolǵanın bilip turıppan ǵoy endi. Awa. Bayramlarıńız qutlı bolǵay. Áwmin. Densawlıqlarıńız bekkem bolǵay. Áwmin. Ómir jasıńız uzaq bolıp, eń bir jaqsı semyalardıń biri bolǵaysızlar. Áwmin. Qudayım, bala-shaǵańızdıń qádimde, Qudayım, aman júrgeysizler. Áwmin, áwmin. Jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Jaqsı kúnlerińizdi ushırasa bereyik, kóre bereyik. Áwmin, áwmin. Scenariy qanday bul? Tanımaydı. Seni tanımaydı, seni. Aytayın onda. Mınaw Gúlnaz. Qoshqarova. Qoshqarova. Mınaw Aftap. Aftaptı bildim. Aynura. Al, onı bildim. Nilufar. Nilufar siz ketkennen, pensiyadan keyin keldi ol. Basqa mektepten keldi. Keyninen keldi. Anaw Timur. Dáwran. Anaw qońsıńız. Ar jaqta Gafur Qurbanbaev. Eki Qurbanbaev, eki Qurbanbaev. Mına jaqta Bekzat. Mınaw Venera. Esjanova. Esjanova. Rufat. Ámetov. Ámetov. Dilara. Ana Ilham. Ana Edik. Eduard. Edik keyninen keldi. Ya, barayıq toyǵa. Mamur. Qudiyar. Qudiyar. Mamur. Arjaq Dildara. Men Bekzatpan. Ulshapan balası. Mamutov, Mamutov. Ulshapan balası, Ulshapan. Mamutov. Ulshapan balası, Ulshapan. Qanday? Ulshapan. Meniń mamam sizben birge isledi ǵo. Ne boldı? Shúkir, shúkir, raxmet. Awa, úyde, úyde, úyde. Keshte bar, keshte. Bilesiz be? Kóp kútpeydi, meni almap ediz ǵo. Bekzat deydi, mınaw mektepte barsań, oǵan baratın, maǵan berip jibergen ǵoy, onda kóp kútpeydi ǵo. Ol men eshkim 87 men barıp kútpey qaytıp kelgenmen ǵoy. Jılap barıp. Meni almay atqan waqtım muǵallim kóp kútpeydi. Keshte baradı, keshte. Keshte alıp kete me ózi? Keshte baraman. Baradı, awa. Al. Súwretke túseyik, súwretke túsiremiz. Qosıp otırmamız. Al, xosh kelipsizler. Sizler mına birinshi klass oqıwshılarımız hám sizlerdey bolıp jetiskenliklerge jetisip júre bersin. Al, endi biziń oqıwshılardıń bir-eki sheberleri bar. Qáne bar. Assalom, qalbida ziyosi borlar, ilmning bog'ida duosi borlar. Sizga ehtiromlar, salomlar bo'lsin, aziz ma'rifatga fidosi borlar. Kitobim oftobim, ko'ngil sirdoshim. O'zbekiston ozod diyor, ko'rkam buyuk vatandir, tuprog'i zarxon hosildir, bag'ri bog'u chamandir. Dilda tuyib vatan mehrin, yurt haqida o'ylaymiz, shu bois uning madhini to'lib toshib kuylaymiz. Jáne bar ma? Biz yosh askar, mardu maydonmiz, ona vatanga Vatanimiz oliy burchimiz, farzandlikdan qudrat kuchimiz. Vatanimiz oynasi, bilimlarning o'lchamasi. Menga o'rgatgan odam bu kitobdir. Assalomu alaykum, ustaz. Usı miynet jeńiste dayım kásibińizden kamal tabıń, kásibińizden kamal tabıń, sharshamań. Sol jumıslarıńızda hámiyshe áwmet, bilim beriwden hesh sharshamań. Oqıwshılarımızǵa hámiyshe áwmet, 5 bahalarǵa oqıwların sorap qalamız. Usınday bolıp, 20 jıldan keyin sizler hám usınday nıshanlap júrgeysizler hámmeńiz. Quwanıshlı kúnlerińiz kóp bolsın. Úlken azamat jigit, úlken qız bolıp jetiskeysizler hámmeńiz. Raxmet. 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 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da doslarım, Jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klaslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klaslaslar. Toy dep keleyik. Qudashlarǵa da raxmet, bárimizge. Sıylap shaqırıp atırǵanıńızǵa, kútip atırǵanıńızǵa. Boldı, молодец. Kewlińizge Quday jetsin. Bizlerden qaytpasa, Alladan qaytsın, óytip sıylaǵan. Ay, saw bol. Baramız úyińe. Baramız, Quday qálese. Barıń, barıń. Atasına mıń málek. Jetpegende ne, jetpedi. Usı úy Mamurtiki. Men qayta alayın ya. Mamurtıń pasportın aldıńız. Oń bolsın, ishinde gúbirlegen toy bolsın. Hámiyshe toydan keleyik usı. Al, al. Bir jaqsı niyet, mına kamera bar da, tost aytıp, tilek aytıp degen. Ayta qoyıńız. Давай. Qazaqstan. Atqarıp atırǵan toyımız ońınan berip jaqsı atqarıp alayıq. Qudayım, endigi jaǵında bir 20 jıllıǵımızdı ótkizip, 40 jıllıq, 60 jıllıǵımızdı bere bereyik. Hámme waqıt osınday bir toyda júre bereyik. Adam sóytme. Áwmin, áwmin. Aytqan kelip jora. Hesh kim ólmeń. Awa. Awa. Júrmeń. Aytayın, jıynalmań, kewil sırlarım, qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım. Aytayın, jıynalmań, kewil sırlarım, qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klaslaslarım. A? Awa.